Nanging sedurung titiang mesatwa sing keto ke pasar Badung jagi melali ada engsap meli gulali ngiring lestarian senilan budaya Bali melarapan antuk satwa Bali. Om Swastiastu. Nejani titiang lakar mesatwa sane memurda i ubo pirengang ye. Ada kone tuturan satwa iu boh nu cere iya suba kalahina mati ban meme bapane ento makrana iya madan iu boh ajak ke teken pekakne ane sadina dina ngelaga ginan makan bubu katu kade iu boh cemat pesan nuktok pekakne makan bubu sawireh sesai iya man udang yuyu benyalian muah be anelianan kacerita nejani iu boh suba matuo sawetara nem tiban suba sekolah hange iya di sekolah dasar yening suba teke uli masuk ajahina iya ngulat bubu teken pekakne nglingsir sanja ngelantas makan bubu katu kade di subane peteng tongosine iya melajah teken pekakne ajahina mesastra Bali megendeng Bali mesatwa Bali muah nulis aksara Bali keto doken gaginane sebilang wae sayan makelo sayan resap ieu bah sastra ban anteng nengulat bubu makelo-kelo ba ieu ngelah bubun udang sedek dina anu luas ieu boh katu kade padidiane manis semengan maro angkida bubune ba ieu boh man udang-udang gede-gede pegrepe demen pesan kenahne ieu boh man udang liu enggal abana muleh bange pekakne sesubane metanding-tanding udang nih lantas ada pekepekan sayan demene mekene bubu pipesne mapundo calapina kecelengane keto dogen gaginane sembilang wai nah kaceritane jani semengan iu boh teke uling angket bubu perjalanan do mesebang sedih jengis cara anak mekaman di Sunda. Nah, semeton nanya ajak mekejang, uning napi ni ke mekaman di Sunda? Yenten uning mekaman di Sunda ento sesal artine meseselan. Keto iu boh meseselan teke uling angket bubu perjalanan do mesebang sedih jengis. Tengkejut pekakne napoken iu boh tumian meseselan lantas makin tur metakon. Weh, cening, dengude cening tumian meseselan. Biasane nak stade bingarian cening teke uling angket bubu. Mesaut iu boh jengis. Pekak, pocol tiang janika, sing pesan bubun tiang misi bemua udang. Mirip ada anak ngemaling isin bubun tiangnya. Yen keni undokne nyanan lakar tongsen tiang kadu kade. Keto munyene iu boh nyauten munyin pekakne. Jengah pesan jani ubah sawireh isin bubune ilang. Enggal iya nyangih made apang mangan lakar
anggone gegawan. Di subane sanja, buen iuboh negan bubu, tor natat made mejalan katu kade. Sesubane iuboh suot mekanu bubu, lantas ia mangkap lakar ngintip maling ane nyuang isin bubune. Mare liwat tengah lemang, ada tonyo pesu uli tibuane. Gobane ang, awak ne mabulu, kumis ne jempe, mekales prengas, tor jenggot lantang. Enggal tonyane untuk makan bubune yubah. Angki de tor tok gange kan di pesu belan udang laut amah mata-mata. Oh, dong dayanan subah. Ani ngamah isin bubun kaine. Gitu nyatne yubah. Cak megang lantas iuboh makin tonyane untuk sedang itu yang ngamah cak liduna jenggotnya tak kekang ngisyang. Nah, jani tawang kai ibu nih ngamah isin bubun kai ini. Jani masen dosa nih bani ngamah ulian lo. Keto munyine iuboh ngejar bahan keliwat gedek basange. Tonyane untuk takut. Awak ne ngetor tor ngideolas teken iubo. Ubo, kau ngideolas teken ibo. Do kau matyango, kau itu sing jala karang sap teken piolas caine. Apang caina wang, kai madan iga deurap, umakai ditu ditibuane. Yang tua cai laga. Nih bang aja, pes bolong aketeng anggun panyilur angkihan kaini. Pipes bolong ini cirin cai manulungin wake. Manipuan yang cai nepoken pake wah cereten adan kai pengklu ditu kai lakar ngewales piolas cai ini. Kita menyintonya nih untuk prajani lang gedek basang nih yubo. Nah, ubo, mai jani mulai, wake masih lakar mulai. Manggutan iuboh sambil ngembal pipes bolong pebang tonyane ento, mare ia mejalan telung tindakan, toliha iga deurap subailang mecelap ketibuane. Di subane iuboh nekat di jumah, mesadu ia teken pekane undok pipes bolong pebang tonyane ento. Tiang subanawang tonya ane ngemaling isin bubun tiange. Mare anggar tiang iya made tonya ane untuk takut tur tiang bange tipis bolong aketeng. Mesaut pekakne buka kini. Nah, cening melahang jani cening abe pipis bolong pebang tonya ane untuk. Ento mirip madan jimat. Ane mingetin ukudan ceningi. Madak je ulian cimat buka keto cening sidelah karena pokin sadia. Lega pesan kena na yuboh ningahin munyin pekakne. Nah, gelisang satu enggal kacerita jani ada sang Prabu ane sadina-dina kau cap nyakitin panjak. Dikengkeni ide anaknya argong ngarianin bali-balihan ane nyejahin panjak macan adu nang laban jelemu singa masih adu nang laban jelemu makejang panjake jejah tuare banding lawan ane sengkala ngelantas mati amah singa ide anaknya agung tuah ngadu prokosa merasa teken kuasa nejani ide anaknya agung ngarianin pacentokan buka kini. Ada bang-bang linggah di tengah nih kepacekin tumbak taji muah keres ane lanying turmangan. Nyenje ane nyidang ngecogen bambangin to iya kapai dados raja ngantosen lingge ide anaknya agung.
Nejani liu pesan panjakiane suba mabalik rasa bak kelot pencingah puri ni. Kacerita suba liu panjake ulong ane ke bambangian to laut mati nepen tumbak muah keris. Ide anak Agung senang kayone nonton merasa tu sing ada anak lakar nyidang ngalahang. Ibu milu masih mabaleh ditu tur paksana ia ajak makejak apang milu maca centok sawireh tu sing ada buin ani bani makecok. Ide anak Agung senang kayone nonton ica nyingaken ibu ngetor ban takut nih. Perjani ibu ingat teken pabesan tonya nih. Enggal lantas ia nyeretin adan tonya nih tu. Gede urup tulungin tiang. Gede urup tulungin tiang. Gede urup tulungin tiang. Cok cara anak mekebar. Coh iya nyidang ngelewatin bambangin tu. Mekejang panjake bengong ningalen iubah. Lantas serungina ia ajak ke liu. Torsunggina lan mesurya. Surya ken iubah woi. Iubah menang. Iubah menang. Iubah menang. Gitu pesurya penontonnya. Liang girang nyambut kemenangan iubah. Ide anak Agung. Cengah pesan ulian tuara karungang. Sapunike baos ide. Weh, panja gelah aja makejang. Jani tonton gelah melah. Gelah lakar makabar ngecosin bambang ini. Yen mula gelah tu senyidang lewatin bambang ini. Ditu mareja gelah madan kalah. Tur saja ibu pantas dari raja ngantosin linggih gelahe. Gelis ide nabda bangangga laut makecok. Cok selip cokornya ne di sisin bambangi maka keperuntuh di duor tumbak muah kerise. Tembus plio muah dadanya ne kok masrio getene muncat laut ide sedu. Nah, kacerita ne jani makejang panjake senang nadabang iubo lakar dadi raja ngantosen linggih ide anake Agung. Nah, keto iragaman sasuloh anak uboh ane jemet metingkah luweh ayu pamuput nemu bagia. Nata ratu wibuning artebrana sawireh nyapa kadiaku. Tuseng maduwe rasa kapiolasan. Sombong druaka. Sering nyaketen panja. Pamuput mangguhin pemargia le. Nah, jani toleh. Ada gua nyongcong kuat. Satu bawa sube suwut. Badong mangupura. Kirang langkung nunas ampura. Om santi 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 om.